Tere õhtust kõik korvpallisõbrad! 2 nädalat on taas mööda läinud ja saade Pall korvi alustab. Vahepeal on BC Kalev Cramo saanud VTB ühisliigas 2 kaotust. Selgunud on ka see, et Kristjan Kangur lähiajal oma koduklubi Vareset aidata ei saa ning peab minema operatsioonile. Lisaks räägime tänases saates dopinguskandaalist ja ühest omapärasest maailmarekordist. Saate lõpus loosime välja ka selle laual oleva korvpalli, mille on välja pannud FIFA Sport ning täna läheb loosi CS Boldingu seljakott. Kutsume ka kõiki vaatajaid endiselt liituma meie Facebooki lehega Pall korvi, kus saab järelvaadata meie saadet ning olla kursis värskete VTB ühisliigat ja Kristjan Kangurit puudutavate uudistega. Aga nüüd tänaste teemade juurde. Kalev Cramo sai VTB ühisliigas kohutava kaotuse. Kristjan Kangur läheb operatsioonile ja sellel aastal enam väljakule ei tule. Rapla meeskonna liider Krister Seidaks tunnistas kanepi tarvitamist ja tema leping peatati. Dopinguproovi tulemused selguvad detsembris. Rapla korvpallimeeskond loodab vaatamata vigastustele ja dopinguprobleemidele kevadel ikkagi medalile mängida. Sellised on tänased teemad, aga stuudiokülaliseks on meil BC Kalev Cramo ja Eesti koondise mängija Erik Keedus. Tere õhtust! Tere! Tuleme saate alustuseks veel tagasi eilse mängu juurde, et kaotasite seni ühisliigas üsna kesiselt esinenud Jenisseile koguni 45 punktiga. Mis juhtus? Kust alustada, et rünnak ei sujunud nagu tavaliselt ja kaitses ei suutnud kokkulepitud asju täide viia ja nemad said oma kindluse kätte ja siis mingi hetk juba läks neil juba kõik sisse, mis seda näitavad ka 50%, et neil oli lõppkokkuvõttes ikka päris hea protsent. Vahepeal said isegi lauapärkes seal 300 sisse ja nii ta läks. Kas tunnetad mängijana juba, et koormus nendest mängudest, mis siin pidevalt tulevad Balti liigas, Eesti meistriliigas, ühisliigas, on juba läinud liiga suureks? No neid mänge on tõesti palju, et raske on lihtsalt, ma ütleks, et füüsiliselt, kui ma enda järgi võtan füüsiliselt, mulle see nii raske ei ole veel olnud, aga et raske on, et sa pead kogu aeg valmis olema igaks mänguks ja kõik need reisid ja värgid need ikka väsitavad vaimselt ära. Aga kui rääkida sinu rollist meeskonnas, et siin ühisliiga esimeses kohtumises sa ei saanud ühtegi sekunditki mängida, teises olid juba põhiviisikus ja sinna oled ka jäänud, et miks nii? No seda peate küsima küll treeneri käest, aga kus ma ütlen, eks siis püüdsin selles teises mängus oma ülesandeid, mis mulle anti võimalikult hästi täita ja järelikult sellepärast on ka mu roll selline praegu. Aga oled tegelikult muutunud sisuliselt asendamatuks meheks, samas kui eelmine aasta mängisid alles TTÜs ja seal olid küll üsna vajalik põhiviisiku mees, aga millegi erilisega võiks öelda silma ei paistnud. Nüüd tuled ühisliigasse ja siin saad kohe hakkama, et mis sellise arengu on toonud? Roll võistkonnas on teistsugune, ma arvan, et TTÜs pidin ma rohkem seal palliga toimetama ja teistel olukordi looma, siis siin võistkonnas on vastupidi, et ma põhimõtteliselt siis nii-öelda lõpetan juba rünnakuid ja pean lihtsalt kaitses oma koha täitma. Aga enne kui jätkame meie vestlust siit stuudiost, vaatame üle meie esimese videoloo, mis räägib Eestis lahvatanud dopinguskandaalist. 13. november 2014 läheb Eesti korvpalli ajalukku. Nimelt just sel kuupäeval tunnistas äsja Alexela meistriliiga kuu parimaks mängijaks valitud Rapla lätlasest mängumees Krister Seidaks keelatud ainete tarvitamist. Vaid 1,5 kuud Rapla meeskonnas mängida saanud Seidaksi leping peatati koheselt ning nüüd tuleb oodata dopinguproovi avaldamist. Nii kaua on leping peatatud, kui tulemus tuleb. Loodetavasti ikka me näeme veel Kristjani oma meeskonnas, et me ootame tegelikult tagasi.
Eesti Korvpalliliidu presidendi Jüri Ratase sõnul käitus Rapla meeskond dopingujuhtumi kahtluse tekkides igati õigesti. Ratas rõhutas, et Korvpalliliit ei tolereeri mitte mingisugust keelatud ainete kasutust. Tundub, et see juhtumi arutelu läheb Lätti ja Läti hakkab seda edasi arutama. Kindlasti sellistel mängijatel selliste kahtlustega ei ole Eesti korvpalliliigades koht. Kusagil 3 nädala pärast avatakse A-proov. Kui see osutub positiivseks, siis on mängija õigus taotleda B-proovi. Samas on mängija ise tunnistanud ajakirjanduses, et ta kasutas kanepit. Võib ka juhtuda seda, mida on antidopingu agentuur meile öelnud, et on mingid põhjused, miks A-proov võib osutuda negatiivseks. Ja nüüd on küsimus, mis sel juhul edasi saab. Kui proov on negatiivne, aga samas mängija on öelnud, et on kasutanud dopingut. Uurisime ka Eesti valitseva meistermeeskonna Kalev Cramo peatreeneri Alar Varraku käest, kuidas suhtusid esmakordsesse juhtumisse nemad ning kas Varrak ei karda, et midagi taolist võiks juhtuda ka nende satsis. Paras nagu üllatus oli, et selles mõttes võib-olla eestlastele vähe lihtsam nagu seedida, et tegu oli ikkagi nagu välismaalasega ja et keegi siin Eesti põhitegijate hulgast ei jäänud vahele, et eks see mingi aja pärast on juba möödunud teema ja on siin juba uued mängijad, ma arvan, või siis laheneb üldse positiivselt asi ja eks ta korraks oli selline sahinat, aga ega ei midagi erilist. Oma poistel midagi sellist ei karda? Ei karda, et kõik on profid ja need ained, mis nad söövad, on kõik siin ametlikult isegi reklaamide peal meil väljas, et meil on omad sponsordiilid tuntud rahvusvaheliste firmadega ja kõik on legaalne. Seedaksi dopinguproovi lõplikud vastused peaksid selguma lähinädalate jooksul. Ka mängumehe edasine saatus saab selgeks just siis. Rapla meeskonnast räägime tänases saates veel, aga nüüd jätkame vestlusstuudiost. Eerik, oled Siim-Sander Venega 1 aasta mees ja teie kasvatajaklubiks on TTÜ korvpalliklubi, mängisite seal noorteklassides koos. Siim-Sander on jõudnud nüüd Euroliigasse ja on üks Eesti koondise liidreid. Millised on sinu eesmärgid? No ikka vähemalt sama kaugele jõuda. Ma arvan, et madalamaid eesmärke ei tohikski nagu seada endale. Et sinu jaoks oli nüüd sealt, ütleme, TTÜ-st Kalevisse tulek alles esimeseks sammuks karjääris? Kas esimeseks sammuks, aga loodame, et see ei ole viimane samm. Aga kui pikk leping sul hetkel Kalev Cramoga on või kui kauaks üldse mõtled, ütleme, Kalev Cramosse püsima jääda, kui palju oled vaadanud juba piiri taha? Praegu pole küll veel mõelnud nii kaugele edasi, et praegu selles suhtes võtan ikkagi hooaja korraga. Et tuleb esialgu ikka siin korralik hooaeg teha. Aga vaatame, kuidas on läinud Siim-Sander Venel ja Kaunase Žalgirisel Euroliigas. Euroliiga viimases voorus sai Siim-Sander Vene koduklubi Kaunase Žalgiris valusa kaotuse alagrupi liidrilt Madridi Realilt 66-68. Vene, kes 4. vooru võidetud mängus Kaasani Unixi vastu viskas oma selle hooaja esimesed punktid Euroliigas, pole 2 viimases kaotatud mängus enam platsile pääsenud. Kui tulla sinu mänguaja juurde, et kuidas treener üldse mänguaega jaotab, et ma vaatan just seda, et Leedu liigas siin olete ju ka suurelt võitnud, aga ikkagi põhimehed saavad päris palju mänguaega. No eks ta tahab kõigile mingisugust koormust anda iga mäng, et päris kedagi välja ei taha jätta, aga no meid on 14 ka võistkonnas, et osad mehed ei registreerita üldse Euroliiga mängudeks näiteks, et siis tahetakse veel nendele mänguaega anda ja eks selline jupitamine käib ja üritatakse kõigile natukene midagi anda. Kui nüüd hinnata üldse veel teisi Euroliiga võistkondi, et hetkel alagruppide liidrid on Real, CSKA, Barcelona, Olympiakos, et keda selle hooajal favoriidiks pead? No, ei tea, see aasta on kuidagi ühtlasem, ma arvan, et ei ole sellist ühte või kahte, keda kindlasti oodata, et arvata võiks, et Real võib-olla võib võita, aga kui 2 eelmist aastat meil on nihu läinud, siis ei tea kunagi.
Jätkame vestlust stuudiost. Erik, sind kasutatakse väga erinevatel positsioonidel, võiks öelda mängujuhist suure ääreni, et millisel positsioonil ise ennast kõige mugavamalt tunned? See oleneb paljuski vastasest, et mul selliseid kindlaid eelistusi ei ole. Aga kõige mugavamalt võib-olla tunnen ennast 3 positsiooni peal, et seal peab nagu selle koha peal olema võib-olla just õige nagu suurusega. Seal umbes see nagu minu mängustiiliga võib-olla sobib kõige paremini. Aga mis teeb üldse sinust sellise universaalse mängija? Võib-olla oskan kõike natukene, ma ei tea. Aga kui palju on nüüd sinu roll muutunud BC Kalev Cramos pärast Veidemanni vigastust ja ütleme siin Roland Freimanise liitumist? Olen rohkem liikunud sinna väikse äärepositsioonile ja viskava tagamängija positsioonile. Enne seda ikkagi mängudes põhiliselt mängisin ainult 4. Aga uusi rolle igal juhul peavad täitma ka Kristjan Kanguri koduklubi Varese mängijad, sest Eesti koondislane jääb palliplatsilt eemale veel üsna pikaks ajaks. Kristjan Kanguri koduklubi Varese sai Itaalia meistriliiga 7. voorus 5. järjestikuse kaotuse. Seekord jäädi 97-105 alla Kanguri eelmisele tööandjale Milano Emporio Armanile. Kristjan Kangur, kes pärast 26. oktoobril Reggio Emiliale 3. lisaaja järel kaotatud mängu pole treeningutel osalenud, on saanud 4 nädalat ravi, kuid seisund pole eriti paranenud ja nüüd on otsustatud ikkagi operatsiooni kasuks. Operatsioon peaks esialgsete plaanide kohaselt toimuma alanud nädalal ning seejärel võtab taastumine prognooside järgi aega 5-6 nädalat, mis tähendab, et Eesti koondislane saab korvpallitreeningutega alustada alles järgmisel aastal ning esialgse prognoosi kohaselt võib Kangurit taas võistlusvormis näha Itaalia meistriliiga 2. ringi esimeses mängus 25. jaanuaril Cantu vastu. Soovime Kangurile head paranemist, et ta ikka järgmise aasta Euroopa meistrivõistlustel parimas vormis oleks. Erik, kas loodad ka järgmiseks aastaks ikkagi koondisse pääseda? Eks ikka. Et jällegi pole nagu väga palju sellel hooajal selle peale mõelnud, et keskendun rohkem käimasolevale hooajale, aga kui üldse muidugi laagrisse kutsutakse, siis ma arvan, et kõik, kes laagrisse sinna kutsutakse, soovivad ka võistkonda saada. No Alar Varrak ütles meie eelmises saates, et sa peaksid kindlasti koondises olema ning tema arvab, et sa võiksid seal järgmisel sügisel siis täita ka päris suurt rolli. Kuidas sellised julgustavad sõnad hetke klubi peatreenerilt mõjuvad? Eks seda on ikka hea kuulda, aga hooaeg on veel ikkagi pikk ees ja et ei saa praeguse põhjal veel mingisuguseid järeldusi teha. Aga oma riigikoondisse soovib pääseda ka Mindaugas Kupšas ja vaatamegi nüüd, kui tõenäoliseks ta seda ise peab. Hi, I'm Mindaugas Kupšas. Remember my name. Tänavu suvel Kalev Cramoga liitunud 23-aastane leedulasest keskmängija Mindaugas Kupšas on tõeline hiiglane. Kasvu erinevatel andmetel 216-218 sentimeetrit, kaalu selgelt üle 100 kilo ning jalanumber hirmuäratav 51. Tänavune eesmärk Kalevis? Loomulikult võita nii palju kui võimalik. To win championships, to win Estonian League, to win BBL and of course to be not in the bottom in VTB, to be in playoffs. Kui ikka kasvu on ligi 220 sentimeetrit, siis ei tule üllatusena, et oma tugevuseks peab ta enne kõike korvialust võitlust. Kuigi mees ise väidab, et veel mõni aasta tagasi proovis ta mõnuga ka 3 punkti viskeid.
Lühikese profikarjääri jooksul ka Baltai ja Lietkabelise meeskondi esindanud Kupšas siirdus Kalevisse Leedu superklubi Kaunase Žalgirise ridadest ja seda aastase laenulepingu alusel. Mehe üheks unistuseks on ka Leedu koondisesse pääs, kuid sealse ülikõva konkurentsi tõttu pole see veel õnnestunud. Yeah, now we had a lot of big guys. No, if you are a small guy, it's a bit easier to get there, but you need to be really good, you need to be strong to play really good. I don't know, like Valančiūnas playing is like, he's really good. Tänavusel hooajal on peatreener Alar Vagak Kupšast kasutanud peamiselt Eesti ja Balti liigas. VTB ühisliigas on mänguminuteid jagunud talle vaid perioodiliselt. Vagaku sõnul on väheste mänguminutite taga mitmed asjaolud, kuid lähitulevikus võiks asi muutuda. Ma usun, et eks ta mänguminutit ka VTB-st tõusevad, et seal on mitu põhjust, et miks ta ei ole saanud, et esiteks Frank on praegu päris hea olnud ja ei taha teda nagu välja võtta. Teine asi, on väike küünarnukki vigastus, mis teda häirib, et iga nädal talle tuleb siukest 1-2 kergemat päeva anda. Ja kolmas asi, et võib-olla mõni asi võtab tal natukene kauem aega selgeks saamiseks, aga viimased nädalad siin Balti liiga mängud, mis siin on olnud ja on ta juba väga tubli olnud ja ma usun, et see ka VTB mänguminutites kajastub. Of course I want to get more time, I want to show myself that I can play good, like playing in BBL. Play not bad, but in VTB I can play the same. I want to help the team. Alar Vagak lisas, et ta peab Kupšast talendikaks noormängijaks. Samas on valdkondi, millega tsenter tõsist vaeva nägema peab. Talenti on temas kõvast, et palju siukseid mehi Euroopas ringi liigub, kes on nii pikad ja jooksevad ja ka omab iseenesest nagu haaki, aga alati nagu füüsiline talent on üks asi, et teatud selline X-faktor, nagu treenerid kutsuvad, peab ka osadel mängijatel juures olema, et ta võiks olla nagu vähekene agressiivsem ja eks ta, ma usun, et see läheb tal nagu paremaks, kui ta näeb, et treener usaldab teda ja ta saab palju mängida, et see võib-olla see Žalgirise aasta võttis tal nagu seda natukene nagu vähemaks, et natukene tahaks, et ta oleks nagu agressiivne, me oleme sellest rääkinud ja ta on ennast muutnud ja ongi juba näha progress. Kalevi number 49 osales 2013. aastal ka NBA draftis, kus valituks ei osutunud. Oma draftis osalemist põhjendas Kupšas aga järgnevalt. No, I was there because I want to know what they're thinking about me. Nobody kill me if I go there to show myself, and of course one day I want to play somewhere higher. Last year I was playing in Euroleague. Žalgiris not too much, but I want to play in that level. Nagu ikka oleme oma persooni lugudes lasknud külalistel ka väiksed ülesanded teha, laseme ka Kupšasel seda teha. Ta peab siis saama sisse korvi alt, peab tabama vabaviske ja tabama ka ühe 3 punkti viske ja meie loeme, kui mitu viset tal selleks aega läheb. Okei, Kupšas, you ready? Yep. Let's go. Nii, 1 vise. 2 viset. 3 on 2 kohast sees. Ja tuli 4 viskega, tabas siis kõikidest positsioonidest, nii et suurepärane, well done! Nii palju mind augas Kupšasest, aga kuidas sina hindad praegu üldse legionäride panust BC Kalev Cramo ridades? Kui nüüd VTB-st võtta, siis ikkagi Franki ja Scotti ja Freimani see keele panus on ikkagi väga tähtis meil olnud ja tundub, et ka see EJ ja Kupšas hakkavad juba vaikselt sinna rotatsiooni sisse sulanduma. Aga kuidas on nüüd üldse olnud viimasel ajal meeskonnaga vaimuga lood, et olete siin ühisliigas saanud järjest mõned kaotused, et näiteks Astanale kaotus viimasel sekundi viskega oli ju väga valus? Jaa, aga meeskonna sisekliima on endiselt hea, et loodame, et suudame seda ikka hoida. Aga tulles Eesti meistriliiga juurde, et loomulikult olete üheks peamiseks favoriidiks kullavõidule taas ja peakonkurendiks Tartu Ülikool Rock, aga milliseks pead oma endise koduklubi TTÜ võimalusi? No, eks
neil on ikkagi võimalus sinna 4 hulka pääseda ja miks mitte ka medalile mängida, et materjali on selles võistkonnas küll, ma arvan. Aga kuidas võrdlete eelmise aastaga, kas TTÜ on läinud nüüd paremaks või jäänud ikkagi kehvemaks pärast sinu lahkumist? No, kas nad on ikkagi vara jällegi öelda, et hooaeg on nii varajases faasis, aga nad on vahepeal ikkagi päris häid esitusi näidanud, et ma ei oska nüüd täpselt niimoodi võrrelda, aga ma arvan, et võib-olla on veidikene paremat, kuna on jällegi neil 1 aasta seal tervise punt on ikkagi koos mängid mitu aastat järjest, et 1 aasta on juures jälle. No, TTÜ meeskonnast oleme oma saates juba rääkinud, aga nüüd vaatame pikemalt, kuidas on hooaja algus läinud ühel teisel medalinõudlejal Raplal. Tüka Rapla meeskond on hooaega alustanud väga vastakate emotsioonide saatel. Kodust hooaega alustati küll napi kaotusega Pärnule, kuid sellele järgnesid võimsad võidud nii mulluse hõbeda Tartu, Tallinna Ülikool Kalevi, TTÜ kui ka Valga meeskonna üle. Edasi tabas meeskonda mõõn, mille raames tuli tunnistada lähirivaal Rakvere Tarva ja liiga liidri Kalev Cramo paremust. Visates siia sekka tõsised probleemid põhimängijatega ning saamegi üsna vastaka hooaja alguse. Meeskonna peatreeneri Aivar Kuusma sõnul on nende eesmärk tänavuses ülimalt tasavägises koduliigas vähemalt poolfinaalkoht. No, eesmärkidest on ju palju räägitud hooaja algul, et ega siin hooaja keskel midagi muutuda ei tohi, et võimalikult hästi esineda Balti liigas, ehk siis sooviks ikka alagrupist edasi saada ja Eesti liigas siis 4 hulka. Mitte medal? Noh, ütleme, võtaks nagu samm-sammult, et see 4 hulka saamine ei ole ka kerge. Eesmärk loomulikult medal, siin pole mingit kahtlust. Rapla meeskond on sel hooajal korralik segu noortest ja vanadest, Eesti poistest ja välismaalastest. Eestlastest veavad Rapla vedurit mängujuht Rait Rivolane, vigastusest naasev Janar Soo ja vanameistrid Andre Pärn ja Rait Keerles. Legionäridest on meeskonnas tänase seisuga leedukas Ernesta Sezerskis ja Sloveenist tsenter Siga Fifolt. Päris huvitav kooslus on ja hooaja algus on läinud ka üllatavalt hästi, et nüüd on väiksed tagasilöögid, aga spordis juba on nii kord, et vahepeal läheb hästi, vahepeal läheb natuke halvemini ja tuleb ree peal tagasi saada. Novembri keskpaigas tabas Rapla meeskonda aga tõeline šokk, kui selgus, et meeskonna senine liider, lätlane Krister Seidaks on tunnistanud keelatud ainete kasutamist. Kristav Seidaksiga siis on leping katkestatud. Muidu selle mehe kohta ainult positiivsed sõnad, kiidusõnad, super tiimimees oli, super feelingu loo ja tööloom, et nüüd kui niisuguse lollusega hakkama sai, siis niisugune kurb meel tuleb peale, sest see mees tõi Eesti liigasse elevust. Hooaja eel ei olnud selge, millist rolli hakkab meeskonnas mängima järjekordsest tõsisest põlvevigastusest naasev ääremängija Janar Soo. Vaieldamatult talendikas noormängija on aga vigastuspausilt edukalt naasnud ning vaatab vaikselt tulevikku. See on mingi 10. mäng alles, kui tahaks veel paar mängu aega, siis teeks mingid järeldused. Aga kuidas põlv on, lubab mängida? Jah, ei ole probleem. Soo on tagasi, kuidas sulle tundub, kuidas tal vigastusest taastumine läheb? Noh, ma ei tahaks nüüd siin ära sõnada, aga tundub, et praegu läheb nagu kõik üllatavalt hästi. Et kui ma siin algul rääkisin, et ta hakkab mängima 8–12 minutit, siis noh, kas ka nüüd olude sunnil või ka mees nagu on võimeline mängima rohkem kui 12 minutit, siis minu jaoks on see igal juhul positiivne ja meil on kogu aeg ka side selle koha pealt, et kas tal hakkab jalg tunda andma või kas ta väsib ära, et ta vajab vahetust ja selles mõttes nagu minu jaoks väga positiivne, et ta tuleb nagu kiiremini tagasi, kui ma lootsin. Kuusma sõnul näeb ta Tüka Rapla meeskonnas mitut potentsiaalset koondise meest, kes sinna aga jõuavad, selgub kevadel. Kui väidetavasti iga eduka mehe taga pidi olema tugev naine, siis iga eduka meeskonna taga on kindlasti suur fännibaas. Küsime Rapla fännidelt, mis nemad oma meeskonnast arvavad. Fänni elu ei ole kerge, vahel võidud, vahel kaotused. Kuidas Rapla fänn olla on? No mis ikka on normaalne, nagu teistel. Ja mis sa arvad, mis võimalused see aasta Raplal on? No alla medali me ikka ei taha ju.
Ja kuidas materjal tundub? Täna saime sellise uudise, aga materjali peaks ju veel olema. No jah, ehk ikka on ja uudis, eks elu läheb edasi ja pea püsti ja mängime edasi, mis teil ikka. Et Katre Krister-Seedaksi lahkumist ning Martin Paasoja vigastada saamisega tekkinud tühimikku on Rapla meeskonnaga liitunud Rakvere Tarva tagamees Sander Saare. Kui Rapla suudab ületada dopingusaara tekitatud raskused ning selja taha jäävad ka vigastusmured, on peatreeneri seatud sihid tänavu kindlasti saavutatavad. Aga nüüd on kätte jõudnud see hetk, kui loosime välja Spaldingu korvpalli kõigi vahel, kelle 20 või enam sõpra on liitunud pallkorvi Facebooki lehega ning kes meile sellest ka teada andsid. Erik, ole hea, tõmba siit välja võitja nimi. Ja võitjaks on Kevin Kaljusaar. Palju õnne võitjale! Võtame teiega pärast saadet kindlasti ühendust ja teatame, kuidas oma auhinna kätte saate. Aga aitäh, Erik, stuudiosse tulemast ja edu edaspidiseks. Saade pole meil siiski läbi ja saate viimases videoloos vaatame, kuidas püstitati korvpallis üks omapärane maailmarekord. Hey everyone, what's up? It's Thunder here from the world's famous Harlem Globetrotters. 2014, I set the Guinness World Record for the world's longest shot ever. This year, I'm going to set it for the world's longest backward shot. Watch this. Koori loo hüüdnimega Thunder püstitas uue Guinessi rekordi, kui suutis selg ees korvi poole olles tabada 24,9 meetri kauguselt. Mängumees ületas sellega oma 3 aastat vana rekordi, milleks oli 22 meetrit. Loo nimele kuulub ka õigetpidi tabatud kaugeim korv 33,5 meetriga. Selline huvitav maailmarekord siis pallkorvi 4. saate lõpetuseks. Tuletame veel kord meelde, et täpsemat infot pallkorvi saate BC Kalev Cramo VTB ühisliiga mängude ja Kristjan Kanguri tegemiste kohta saab meie Facebooki lehelt. Lisaks tuletame meelde ka seda, et meie saated on nähtavad kõikjal üle Eesti alates novembrist ka Viasatis. 2 nädala pärast saab aga üks õnnelik inimene selle seljakoti omanikuks. Selleks tuleb jagada hetke pärast meie saate Facebooki lehele ilmuvat postitust ja kirjutada kommentaariks, mis on ühist kõigil seni pallkorvi saate stuudios käinud külalistel. Ongi tänaseks kõik. Järgmine saade on aga eetris nagu ikka 2 nädala pärast 8. detsembril kell 21:45. Seniks aga pallkorvi! Y'all ready for this?